Sanamkela Avalanche of Grace. Gama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje isifundo sethu sisifumana kuYoshua wokuqala ivesi ye-9. Yabona ndikuwisele umthetho wokuba womelele ukhaliphe. Musa ukunkwantya ungaqhiphuki umbilini ngokuba uYehova uThixo wakho unawe apho sukuba usiya khona. Lilizwi lizosiqinisa, lilizwi lenkuthazo eli. Lilizwi elisibonisa uba uYehova usikhathalele. What a word of an assurance yokuba we serve a God who loves us and who cares for us. Namhlanje ke funeka wazi into yokuba njena awedwanga. uYehova unawe, uYesu unawe nakweyiphi ingxaki, nayiphi na indaba, nayiphi na noba ingande ibe ingaphezu kweMount Everest, nesiphi na isigulo, nesiphi na isilingo odibana naso ojongene naso. Namhlanje ufuneka sazi ukuba you have a God who is bigger than that mountain. God is bigger than any sickness odibana naso, any challenge odibana nayo. Sisiqinisekiso selelo lizwi eli namhlanje. Ufuneka womelele. uYehova akafuni isithambi. Ufuna womelele ukhaliphe, ungatatazeli, ungancancazeli. Ume othi njena ndomelele, ndikhaliphile indawo yokuqala. Uthethe nayo indaba leyo eyoba njena uYehova ungaphezu kwakho, noba uvela phi, noba unjani. NdinoYehova wam. Uthethe utsho uthi noba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andiyi koyika bubi ngokuba unam wena Yehova. Athi uDavide kwiNdumiso 27 athi bawuthi bakuza abadli benyama yam, athi iintshaba zam zithi zakuza kum sizotya inyama yam kuwazona. Tsho njalo uDavide. Nawe kufuneka womelele, uqine, ungakulinge njena ucinga fana wedwa, ucinga fana ukhathalelwa. Uthunyelele ilizwi namhlanje lenkuthazo. Sikhumbule naku-1 Samuel 17:46 eyoba uDavide akazange abulale uGoliath. Wabulawa uGoliath nguYehova kaDavide. Zange yayingengomandla kaDavide, yayingamandla kaYehova wakhe wayemthembile. Nawe kufuneka uthembe uYehova wakho, uqhayise ngaye kunjanje. Noba ngoba esi sifo sikwenza into ukuthi ngokuphelelwe lukholo, qina ukholo namhlanje eloba uYehova ukhona yena, ukhona. Asiva uDavide ukuthi uthina kwi-1 Samuel 17:46 ethetha noGoliath. uGoliath awayedelela ethukana noThixo, ethuka wonke umuntu. Wafika umfana uDavide wathi wena mFilisti uza kum ngexele, ngoba wayefaka iimpahla zentsimbi mntakababa uGoliath, ezixelele mde esiya phaa, ezixelele into ukuthi njena akho umntu ozandenza nto. Wafika uDavide ngoba wayekholelwa kumaxhoba yakhawuleza. Wathi wena uza kum ngekrele nentshontshe nomkhonto, ke mna ndiza kuwe egameni likaYehova wemikhosi, uThixo wendlu yakwaSirayeli, lo omngcikevayo. Akaphelela apho, verse 46. Wathi namhlanje uYehova uya kukunikela esandleni sam, ndikubulale, ndikunqumle intloko. Namhlanje
ndizinike iintaka zezulu namarhamnca omhlaba izidumbu zomkhosi wamaFilisti. Wazi wonke umhlaba ukuba amaSirayeli anaye uThixo. Ndithanda ngesingesi xa sithi there's God in Israel. Nakweyiphi nengxaki funeka utsho uthi there is God in Israel. God of Israel is your God also. Wazi ukuthi he is your defender. You have a defender. You have a pillar of strength. He is your pillar of strength. Amandla la onawo avela kuye. He is reliable. He is trustworthy. Uthembekile. AyingoThixo nje. Ngumdali wezulu nomhlaba. Nguye owazi yonke into yalo mhlaba. Ngoyiki ngokoyikiso. He is your supporter. He is very supportive. He is undefeated. He is dependable. That's your God. Ufuneka uqhayise ngayo ebusweni bezo zigulo, ezo challenges, whatever challenge you have here, God on your side. And if God is on your side, bonke khona waza kwenza yona. Stay blessed. God bless you.